Ngike ngavakashelwa ukufa. Kufika nje ngichazela impilo ukuthi makungekho ukuphila ngincamela ukufa. Kwathi ukuphila kuyafana ngoba siphilela ukufa, kwathi ukufa kufani ngoba sifela ukuphila. Lana emhlabeni ukuphila kungiholela ekufeni ngapha ukufa kuthi mangiza kukona ngizothola ukuphila emoyeni ngike ngavakashelwa ukufa. Kufika nje ngichazelwa impilo ukuthi makungekho ukuphila ngincamela ukufa kwathi ukuphila kuyafana ngoba siphilela ukufa. Kwathi ukufa kufani ngoba sifela ukuphila la emhlabeni ukuphila kungiholela ekufeni ngapha ukufa ukuthi mangiza kukona ngizothola ukuphila emoyeni ngike ngavakashelwa ukufa. Thabatha uhlaka lwakho ungilandele silinde ukuthula emathuneni. Iqiniso lithi usuzame konke kangangoba noma bengingaba nomncintiswano wokwahluleka ubungeke unqobe ngoba uyisahluleki. Ubuningi bakho abusho lutho ukuhlulile umzwangedwa. Asebayinqoba indlala bayasho ukuthi wena umnikazi wokuhlupheka. Ngifakazele kokunye nokufisa uhamba uduka ungabuyi Ulala uthule ungavuki noma uhayize ukhala ungathuli. Kokunye unokubona engathi umubi uma wenza okuhle noma umuhle kakhulu uma wenza okubi. Ngike ngavakashela ukufa. Kufika nje ngichazela impilo ukuthi uma kungekho ukuphila ngincamela ukufa. Kwathi ukuphila kuyafana ngoba siphilela ukufa, kwathi ukufa kufani ngoba sifela ukuphila. Lana emhlabeni ukuphila kungiholela ekufeni ngapha ukufa kuthi mangiza kukona ngizothola ukuphila emoyeni ngike ngavakashela ukufa. Benginokuhaya ngizilalela akamahle amaphupho ukufa kungakangikhumbuza ukuthi usizi liyazi kubo. Manje ngungingathekisa kwempumelelo yonke lento yaphenduka ifana mqondo uma kwehla umfutho. Kuthi ukufa mangingenzeli mina ngenzela abantu bakhathele ukuzwela uhlupho. Nami senginokuzizwa ngiwumuntu lokhu nganconywa ukufa. Kanti futhi emva kokulimala kakhulu kwezothando senginokuyibona ngifanelene nakho ukufa. Nakuba ngilana nje ngibonga zonke izinto ezinginika inqubekela phambili mangibheka emumva ngike ngavakashelwa ukufa. Kulokhu kungipheqela amakhasi ngempilo yami. Kungikhumbuza ngakho konke ukwahluleka kwami. Ninokubona engathi nginamahloni mangikhuluma nani kanti ukufa suke sekungihlebela ukuthi usizi liyabonakala emehlweni bheka phansi. Ngike ngavakashela ukufa. Ugawule zephuka vuma impilo isikwehlule. Namanje angiqondi kungani inkonzo ibizwa ngesonto makumele ikukhulule. Kuthi ukufa mangiza kukona ngizothola ukuphila. Woza nazo iy'mfihlo zakho vele ithuna indawo yakho yokugcina. Thatha isinqumo laba abazokukhalela iy'nsukwana bakukhohlwa. Namanje manganitshela ukuthi ngiyakuzwa futhi ngiyakubona la ngeke nikholwe. Kunokufika ngisazama ukujabula kokunye kungiphazamise ngikhuluma. Noma ngihaya kunokufika ukuthi abantu abayizwa yonke lento oyishoyo thula. Ngike ngavakashelwa ukufa. Kufika nje ngichazela impilo ukuthi makungekho ukuphila ngincamela ukufa. Kwathi ukuphila kuyafana ngoba siphilela ukufa, kwathi ukufa kufani ngoba sifela ukuphila. Lana emhlabeni ukuphila kungiholela ekufeni ngapha ukufa kuthi mangiza kukona ngizothola ukuphila emoyeni. Ngike ngavakashelwa ukufa. Nithi angikubalekele kanjani ngoba nakho kufike kwangikhohlisa ngothando njengani. Ngangizosolani ngoba kufike ngesimo somuntu ngase ngikubiza ngomngani wami. Bekuthi mangihleka nakho kuhleke nami mangikhala kukhale nami. Umngani wami ngimbone kade ukuthi uwukufa esazi ubuze bami. Manje ukufa kunakungishaya ngemfe ephindiwe ubuxoki ngiyabazi sengihlale kakhulu nabantu. Ngakuhlalisa phansi ngavula umqingo ngakuchazela kabanzi ngobumina. Ngase ngikucelela kuMvelinqangi ukuthi nakho kuye kumona hlezi kuthole okwakho ukuphila. Sahayelana izinkondlo kwasa ngizwe ngomnikazi inkondlo yokufa. Ngakwehlula ukufa kwahamba kwangishiya ngemumva. Lokho kuyinkinga bengingangenzani khona mina nganqoba ithuna. Uma ngedlula kosekwedlule nalokho okuzayo kuyokwedlula. Kusukela emnganeni bami insimbi ngiyibambishisa ngaze ngafisa ukufana nami mangikhula. La engihluleke khona ngiyozama futhi makuphinda kuvele elinye ithuba. Kwahamba kwaze kwayoshona ukufa. Ngike ngavakashelwa ukufa. Kufika nje. Ngichazelwa impilo ukuthi makungekho ukuphila ngincamela ukufa. Kwathi ukuphila kuyafana ngoba siphilela ukufa, kwathi ukufa kufani ngoba sifela ukuphila. Lana emhlabeni ukuphila kungiholela ekufeni ngapho ukufa kuthi mangiza kukona ngizothola ukuphila emoyeni ngike ngavakashela.